Kartu nusuk saya tinggal di kamar hotel. Ini gelang 2, gelang 2. Jadi kata otoritas di sini sih memang yang ada di Mekah itu udah pasti mereka jemaah resmi gitu. Kalau nggak ada mah pada mukimin aja sekarang udah nggak pada berani. Nggak ada calo gitu, nggak ada sekarang. Nah ini jemaah-jemaah dari benua Afrika, mereka pada jalan kaki kuat banget itu mereka. Masya Allah kuat banget ya. Mereka itu nih kalau yang pakai ihram kemungkinan habis umroh. Kalau yang pakai gamis biasa mungkin sholat itu aja, sholat subuh tadi jalan kaki. Tapi saya pastikan tidak bisa di depan Ka'bah kalau sholatnya, karena harus memakai kain ihram sekarang. Kita niat mau tidak niat mau umroh pun misalkan, atau tidak untuk tawaf sunnah juga, tetap harus memakai kain ihram kalau masuk Masjidil Haram. Bentar lagi Kang, saya bentar lagi mau ke Haram, katanya sih jam 8-an lah. Mau sholat menjelang sholat Jumat, mungkin berangkat dari hotel jam 8-an. Kalau naik bus sholawat itu 5-7 menit, dekat ya. Kalau naik bus sholawat nggak terlalu jauh juga. Aduh, Hotel Bila sebelah mana ya? Saya juga ini. Saya tidak berani jauh-jauh dari hotel karena saya tidak bawa identitas. Saya tidak bawa kartu nusuk. Allahumma sholli ala Muhammad, Eji diampunin, dirahmati, sukses, kaya raya, amin ya Allah. Mangga. Di sini jam 6 pagi pas ya. Di sini jam 6 pagi. Di sini jam 6 pagi. Di sini jam 6. Ini bis sholawatnya nih. Ini bis sholawat untuk jemaah Indonesia ya. Jemaah negara lain itu Masya Allah tuh, kasihan tuh. Jalan kaki semua mereka tuh. Nah, ini tower jam-jamnya kelihatan ya. Acum Salim ya, semoga amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Amin ya Allah. Garut Kota, abi Garut Kotanya di Sukadana. Garut Kota. Assalamualaikum, salam. Amin ya Allah. Semoga Linda kuliahnya lancar ya Allah. Berdoa di Masjidil Haram ya Allah. Ini jemaah-jemaah dari benua Afrika berjalan kaki semua, jauh padahal. Saya pastikan jauh ya. Untuk jalan kaki, kalau mungkin untuk subuh, untuk dari sholat subuh itu ke hotel mungkin masih bisa ditolerir lah gitu. Mungkin tidak kerasa jalan 4-5 kilo. Tapi kalau siang udah saya pastikan jangan deh. Saya juga mimisan loh hidung saya, saking panasnya. Kalau bersin itu mimisan saya hidung. Ini saya suara baru ada setelah 3 hari. 80% pasti flu batuk. Makanya yang mau berangkat gelombang 2 ya, nanti di tanggal 25 dan 30 Mei saya sarankan bawa obat-obat, terus mending bawa pribadi aja, karena di sini persediaan obat ya gitulah, tahu sendiri kan, bukannya apa-apa, karena banyak banget yang harus mereka layani. Jadi mending bawa obat batuk aja nih, obat batuk sama obat demam, udah gitu aja. Kalau kasus mencret di sini kebetulan saya juga nakes ya, tenaga kesehatan, meskipun saya jamaah bukan bertugas, tidak ada kasus mencret, hampir tidak ada, karena makanan hotel itu katanya sih termasuk bumbunya bertonton dikirim dari Indonesia gitu. Berasnya mungkin beras enak, beras Cianjur gitu. Cuman makanannya ya gitu, ayam, ikan, daging, gitu aja udah. Ayam, ikan, daging, telur gitu tiap hari. Amin ya Allah, ya Allah, amin ya Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah. Nih, betul ya Kak, betul kan ya, mungkin yang ada yang lagi jemaah juga, di jemaah saya di hotel saya tidak ada yang kena mencret, karena menu makanannya, bumbunya pun ya dari Indonesia semua gitu. Enggak, sebelumnya kan katanya bumbu-bumbu nggak terasa gitu katanya, garamnya. Kalau ini enggak gitu, memang lidahnya lidah Indonesia gitu. Saya juga batuk nih, suaranya baru ada. Yang belum berangkat, obat-obatan pribadi aja agak banyakin, obat flu batuk, obat demam gitu aja. Hotel Ahjar sebelah mana ya? Mungkin sebelah sana nih, agak belok-belok dikit. Ini hotel Bilal Hotel Safa.
sebelah sini Abir, Maural, Riz, banyak pokoknya di sini hotel semua. Sepi emang, ya bener sepi. Mekah sepi, soalnya yang ada di kota Mekah itu jemaah resmi. Para mukimin pun nggak ada gitu. Mereka pada takut dideportasi ke Riyadh atau ke itu. Ini betul Mispalah ya. Ini Mispalah, sepi banget sekarang. Waalaikumsalam. Di sini jam 6 pagi ya Om. Di sini jam 6 pagi. Di sini jam 6 pagi. Tuh tower jam-jamnya kelihatan. Siapa yang kangen tuh lihat tower jam-jam tuh, masya Allah. Allahu Akbar. Di sini cuaca pagi-pagi di 35 ya. Kalau siang itu 40 ke atas, 42, 44. Ini ya, yang kangen tower jam-jam tuh. Nah ini tower jam-jam kelihatan kan nih. Di sini jam 6. Jam 6 berarti kan tower jam-jam udah Masjidil Haram ya. Ini jam 6 nih berarti di sini, jam 6 pagi. Nah, ya yang kangen haram, mari berdoa lagi semoga Allah mudahkan. Ini bus sholawatnya. Nah. Wah, saya nggak tahu deh kalau tower jam-jam. Mungkin ratusan apa berapa apa eman gitu ya. Kalau itu kan tower jam-jam itu masya Allah itu udah tinggal 20 meter itu. udah di pelataran depan Ka'bah banget gitu. Ini ya yang kangen Masjidil Haram ini lihat tower jam-jamnya dulu ya. Di sini jam 6 ya, jam 6 pagi. Saya batuk nih, aduh. Ini yang nanya Bilal nih. Yang nanya Bilal hotel ini hotelnya nih. Ini Bilal nih. Nih Bilal Hotel nih. Tadi siapa nih? Ini Bilal Hotel nih. Yang nanyain Bilal Hotel ini hotelnya nih. Tadi siapa? Nih Bilal Hotel nih. Nih Bilal Hotel. Nah, Busuk Hotel. Ini Bilal nih. Nih ini Mispalah kosong ya. Ini Mispalah Mekah kosong banget nih. Kosong banget kan tuh, karena memang yang ada di sini dipastikan mereka punya visa haji dan punya kartu nusuk. Ini Mispalah kosong banget nih, Mispalah kosong nih. Ini hotel saya ya, tempat tinggal Chris Hotel, ini Nusuker, ini Bilal Hotel nih. Itu tower jam-jamnya. Juli masih panas bang, katanya sih masih panas. Nanti musim dinginnya di bulan September. Nah itu tamannya tuh, yang lain taman nih di Mispalah nih. Nah ini bus sholawat udah pada datang ya. Ini bus sholawat jemaah Indonesia. Alhamdulillah ya kita difasilitasi dengan bus sholawat. Ini yang kangen bus sholawat siapa nih? Nih. Ini bus sholawatnya. Ini bus sholawatnya ya. Nih kawasan sebelah sini hotel-hotel juga nih. Saya di sektor berapa ya? Saya di sektor. Nah, ini hotel-hotelnya. Ini udah ditandain semua nih. Ini jemaah Indonesia nih. Ini tuh udah ditandain kan tuh. Ini sektor 910. Hotel apa ini? Al Jai. Ini udah ditandain semua tuh. Tapi masih kosong. Tuh. Untuk jemaah Indonesia ini. Ini udah ditandain, ini hotel-hotel di Mispalah udah ditandain. Ini bus sholawatnya. Tuh, itu tower jam-jamnya. Bila ya masya Allah ya. Mangga yang kangen Masjidil Haram dilihat tower jam-jamnya dulu ya. Nah ini bus sholawat. Kita jemaah Indonesia biasa ya. Pagi-pagi pada ngerokok di kumpul depan hotel tuh. Jemaah. Nah ini jemaah Indonesia nih semua. Ini bus sholawat udah mulai pada berdatangan. Sri Wiryani, ya Allah semoga ya Bu Haji ya.
karena memang udah di sini kita tidak memikirkan yang lain gitu ya, jadi hanya memikirkan itu sholat, nunggu waktu sholat, buru rebutan tempat sholat. Di Indonesia kan kita mana bisa ya, kita mendengar suara azan pun kadang berleha-leha. Di sini itu 3 jam sebelum waktunya sholat, 4 jam. Malah saya sekarang rencana berangkat jam 8 pagi ke Masjidil Haram untuk mengikuti sholat Jumat di sana. Jadi memang masya Allah ya kalau di sini. Dari ke Masjidil Haram dari saya sekitar naik bis sekitar 5 menit ya, 5 menitan lah. Kalau jalan kaki lumayan. Ini hotel tempat kita tinggal ya. Nah betul di dekat WC3, betul di situ. Saya juga patokannya di situ, takut kesasar kan. Nah kalau masuk saya ke situ, kalau keluar juga saya ke situ lagi. Di Mekah ini jam 6:09. Di dalam hotel tidak ada tempat ngerokok. Saya ngerokok biasanya kalau nggak di halaman hotel, di tangga-tangga biasa. Kalau jalan kaki dari Mispalah ke Masjidil Haram itu lumayan gitu. Jadi tidak disarankan aja lah, soalnya kan cuacanya ekstrim. Saya kadang kalau bersin itu berdarah saya loh. Padahal saya juga tenaga kesehatan ya, paham gitu sedikit-sedikitnya. Tapi tetap gitu karena udaranya lembab kan, tidak ada 10% itu kan tidak ada membawa air kan udaranya. Suhunya panas 40, kalau 40 ke atas itu memang pembuluh darah kecil itu perifer pecah gitu. Itu jemaah-jemaah dari negara lain itu nih, kalau yang baju kayak gini saya pastikan dia tidak tidak sholat di depan Ka'bah, karena tidak boleh sekarang sama askar dan polisinya. Nih kalau pakai kain ihram gini nih, kalau pakai kain ihram boleh sholat depan Ka'bah. Apakah mau tawaf sunnah atau mau hanya sholat aja boleh. Sekarang ketat banget aturannya. Betul. Sekarang harus selalu pakai kain ihram. Tapi kan kalau misalkan tidak untuk melakukan umroh ya, karena kan tidak ngambil mikot ya. Jadi kita masih untuk laki-laki jadi pakai kain ihram, jadi bolehlah pakai celana dalam gitu. Kecuali kalau mau umrohan kan tetap harus ngambil mikot ke Tanim. Nah dari Mispalah ke Tanim itu kalau ngambil mikot, kemarin saya umroh malam 10 menit lah, 10 menit kalau naik bis 5 rial, kalau naik taksi itu 80 rial kalau nggak salah saya kemarin. Jadi kalau misalkan mau umroh mandiri, saya juga kemarin itu ngambil mikotnya di Tanim nggak terlalu jauh sih, 10 menit lah, 80 real sekitar berapa ya, 160 ribu lah naik taksi. Betul. Saya kemarin berempat. Amin ya Allah, yang mempunyai niat baik ya, saya doakan yang punya niat baik, apakah itu tujuannya untuk umroh, semoga rezekinya dipermudah. Yang berniat haji udah daftar haji, semoga ada kebijakan, jadi nunggu waiting listnya nggak terlalu lama, semoga Allah segerakan. Karena ya gitulah, di sini kan di saya juga jemaah kebanyakan lansia gitu ya, 60 tahun ke atas. Tahu sendiri kan ibadah haji itu seperti apa, fisik benar-benar fisik gitu. Tawaf sa'i kan udah itu fisik ya, belum nanti di acara puncak di Ar-Musna 4 hari di Arafah kan udah jelas. Saya juga meskipun saya masih 40-an lebih gitu, tapi udah sangat kerasa lelah banget gitu, karena kan bertarung dengan desak-desakan dengan orang, bertarung dengan alam, maksudnya itu kan suhu udara yang ekstrim gitu. Ini jemaah dari Afrika itu tuh udah pakai kain ihram, dia nggak pakai sandal loh, pakai kain ihram. Mungkin habis sholat subuh atau habis umroh gitu. Kalau umroh mungkin dia ngambil mikot ke Tanim. Ini bus sholawatnya banyak ya. Bismillah ya, semoga yang mempunyai niat baik untuk ibadah, untuk umroh, untuk kajian dipermudah Allah permudah, Allah berikan berkah. Ini bus sholawatnya nih, ini bus sholawat. Yang kangen bus sholawat siapa nih? Yang kangen bus sholawat di kawasan Bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad ya. Betul. Tiap mau masuk ke Masjidil Haram itu kita dicek
dua kali pengecekan ya. Jadi kartu identitas namanya nusuk kalau di sini. Nusuk itu diambil datanya dari visa haji. Jadi kalau tidak ada kartu nusuk, udah nggak akan bisa masuk. Nggak akan bisa masuk. Pengecekan tiap hari tiap masuk. Pengecekan tiap hari tiap masuk. Tiap mau masuk Masjidil Haram pasti dicek. Betul. Kalau kita lima kali, kalau udah masuk sih enggak ya. Awal masuk ke pelataran Masjidil Haramnya aja, kita kita diceknya. Kalau udah di dalam kan enggak. Cuman yang ada plus minusnya itu saat kita tawaf sekarang karena di Ka'bah itu nggak terlalu banyak karena ya ada aturan itu. Sejam enggak lebih dari sejam deh beres kayaknya. Tawafnya beres di 30 menit beres sekarang karena nggak terlalu penuh. Sa'inya kalau sa'i kan agak banyak biasa kalau sa'i gitu ya. Pokoknya rangkaian umroh itu 2 jam beres. Bener beres sekarang. Sekarang lebih teratur karena jamaah resmi, tidak ada haji koboi, tidak ada mukimin juga. Jadi mutawif juga tidak ada sekarang. Sekarang tidak ada mutawif loh, bener. Tidak ada yang diperbantukan. Biasanya kan KBIH Indonesia itu kan dia mempergunakan mutawif ya. Apakah itu mahasiswa, apakah itu mukimin. Sekarang nggak ada karena mereka tidak mempunyai tasreh. Kalau orang sini bilangnya tasreh, kalau kita kan kartu nusuk ya. Betul ya. Ini suara angin kenceng ini. Suara angin kenceng banget. Amin ya Allah yang punya niat baik. Betul. Kalau mau sholat ke Masjidil Haram, kalau sholatnya pengen di bawah ya, sholatnya pengen di depan Ka'bah harus pakai kain ihram. Harus pemakai harus selalu. Jadi saya juga ini udah kain ihram 2 kali pakai udah harus dicuci. Ini yang kangen mispalah nih. Ini tower jam-jam di depan ya. Ini bis salawat, ini di belakang haramnya ya. Sepi banget tuh. Nggak ada orang, sepi. Nah, yang bantu dorong itu karena kemarin yang pendamping juga ada, ya itu masalahnya di situ. Jadi sekarang agak ribut. Ini saya udah bayar ke KBIH ini apa? Ternyata yang dorongnya nggak ada karena ya itu biasanya kan para mukimin atau mutawif yang di sini karena mereka tidak. Jadi dia takut bener mutawif itu. Bikin tasreh katanya 20 juta. Bikin kartu nusukan nggak bisa, itu kan hanya jemaah resmi dari Indonesia ya yang punya visa haji. Kalau maksain bikin tasreh di sini juga mahal gitu. Ini misbalah ya, ini misbalah yang kangen misbalah, yang tinggal misbalah seperti ini, yang kangen Mekah ya. Semoga saya doakan segera bisa pergi lagi ke sini. Sepi banget bener. Ini tuh. Ini depan hotel sepi banget. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini mispalah sepi banget depan Masjidil Haram ya. Depan Masjidil Haram. Ini bus sholawat yang ibu-ibu yang pada habis sholat subuh. Betulan saya tidak sholat subuh di Masjidil Haram karena capek banget habis umrohan. Tadi berangkatnya jam 3. Jadi nyambung mungkin sholat tahajud, sholat subuh sama sholat fajar. Ini baru pada pulang, mungkin sarapan. Ini mispalah sepi nih. Sholat Jumat itu ya boleh kan yang tidak boleh pakai pelindung itu saat mau umroh aja, saat tawaf. Kalau sholat Jumat boleh pakai peci, kopiah boleh. Tapi harus tapi di atas, karena kan kalau pakai kain ihram ya tidak boleh juga pakai kain ihram. Ini bus sholawat